bersalah, tanpa na bukti. Toh ulama nyang beudôh untuk jak bela ulama-ulama seluruh bumoe Aceh. Untuk jak bela ulama. Nyan lôn peureulèe teupeue. Bahkan watèe trok bak Indonesia, deungon nyan geumeumaté-maté, geudong-dong, nyang bermakna jih harus geutamong keunan. Nyan pakriban beuntuk ureueng jih. Ci neupeutrang bak lôn, lôn hana muphom masalah politik nyoe. Hana kutu'oh, ada masalah Aceh Merdeka pih hana meupat peugah. Hana kutu'oh. Ilôn nyang kuteupeue ilôn bermakna jih seulama dalam peperangan, dipoh ulama maté, hana meupat kuburan, macam ini itu, berarti hana sidroe ulama dalam bumoe Aceh nyan jak selidiki. Peue pasai kapoh dan peue pasai harus dibasmi. Berarti pembelaan di ateueh ulama hana, pakon di ateueh nama kafé laknatillah, geubeudôh-beudôh duek dan geuglong gaki lam tanoh harus bela Indonesia Raya. Maka jih dari phon lôn peugah bunoe Teungku Bujang, nyang boh nyan keu ulama kon gob. Awak nyang jok-jok aneuk bak dayah, meuribèe-ribèe droe. Jadi, droe teumasok geukheun keu ulama nyan cit berarti. Meunyoe memang awak nyan geupeusalah, hana geutuntut geubela jih, sabab awak droe geupeugah jih ulama. Nyan meunan maksud lôn peugah. Awak droe geupeugah Teungku Paké Takiah ulama, Ahmad Dewi ulama, kan? Awak droe nyang boh nyang ulama kan awak droe nyoe. Meunan cit teungku nyang na meubuet bak dayah jinoe. Awak laén cit nyang boh geuhan ulama nyang jok-jok buet bak dayah. Okey, bèk neubuta puti keudéh, bèk neubuta puti keudéh keunoe, nyang peurtanyaan lôn neujaweueb. Keupeue na buta puti keudéh keunoe? Toh ulama nyang buta puti keudéh keunoe. Jinoe geupeugah droeneuh, toh ulama nyang beudôh, nyang tuntut. Nyang awak jih toh nyang boh awak jih keu ulama. Nyang pesantren rayeuk jinoe toh nyang boh awak nyang ulama. Ilôn hana kuboh ulama, hana kuteupeue nyang ulama lôn. Nyang keu, jadi ulama toh nyang toh. Ilôn hana ulama bak lôn meunyoe ureueng nyang. Berarti bèk geutanyong, bèk geutanyong, hana tuntut, hana beudôh ulama. Droe mantong hana meutoh toh ulama. Maka jih hana kutoh ulama, ci neupeutrang droe toh ulama. Maka jih nyang peugah keu ulama bunoe nyang buet bak dayah nyan ulama, toh nyang peugah bak nyan geutuntut. Bunoe watèe peutanyaan droe meusti droe hana soe jaweueb. Maté bak toh geutanyong peutanyaan di droeneuh. Meusti droe hana soe nyang jaweueb. Maka jaweueb ilôn. Beumakna jih ulama di Aceh nyan ulama peugah-peugah mantong, kon ulama peudong Ahlussunnah. Maka jih nyang toh ulama. Toh ulama. Kon nyang peudong Ahlussunnah wal Jamaah dan kon ureueng nyang peudong membela Islam di dalam bumoe Aceh. Angke tunyok ju toh ulama, toh nan ulama Aceh. Tunyok ju droeneuh. Berarti meunyoe bak lôn tanyong hana ulama di Aceh. Maka jih bèk geupeugah watèe ulama meuninggai, hana ituntut di ulama laén. Sama-sama ulama ka meuninggai. Ya, bèk geupeugah masalah hai nyan. Sidroe mantong tan meutoh ulama. Ka beutôi, mak ilôn ka kupeugah lôn ureueng bangai. Hana sikula, hana jak beuet. Jadi nyang peugah droe ulama, nyang toh ulama. Ha, nyang toh ulama nyang peugah droe bunoe. Maka hai Teungku Burak, ilôn kuék keunoe kana geupeugah ulama bunoe. Maka jih kon awak droe berarti ka meutoh kana geupeugah nyan ulama. Meunyoe bak lôn, awaknyan na tukang seumeubeuet aneuk tanyoe nyan. Aneuk miet beuet ureueng Aceh nyang jok keunan, awaknyan teungku seumeubeuet. Meunyoe teungku seumeubeuet, nyan jeuet lôn teurimong sibagai lôn ureueng bangai. Ilôn maka jih bunoe pembahasan jih, maka jih peugah bèk bahas teuntang hai nyoe, bahas pajan tagrak mantong. Kamu peue ju? Na pakat, Man? Peue na pakat, Man? Peue batai tan pakat? Cek bak kupike sayang ku keu rum nyoe, na dan bukan sayang ku keu rum nyoe, ka kupeugah keunoe leumah. Nyang ban, geutam darah ku ka. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, seungab ju, seungab ju. Ka jeuet, ka jeuet, seungab ju, peuseungab droe ju. Hop, hop, hop. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Indonesia dan lamiet jih penjajah laknatillah nyang po bansa Aceh. Nyan julée. Ka jeuet, Teungku Yusri, tôp mic kamera. Jeuet tapulang mic bak Teungku Agam. Payah tanyoe jeuet marah lom. Okey. Na bang di monitor bang. Silakan, Bang Golom. Nah, alhamdulillah. Terus semangat. Lôn kira diskusi nyoe jroh gét, tapi kan nyang penting geutanyoe bék sampai terkontaminasi dengan cara-cara Indonesia. Maaf. Jadi, meunyoe menyangkut kata ulama, bunoe teubahai sabab di dalam HUDA nyan na geukheun Himpunan Ulama Dayah Aceh. Bak MPU na kata U, inan disebut ulama. Tapi nyang boh droe keudroe ureuëng nyan. Malah geupeugah rapat kerja nasional lom kan di Banda Aceh baroesa. Kebetulan terpilih almarhum sebagai peukheun ketua HUDA nyan. Peukheun inoe ka digantoe hana tateupeue. Nyan kan HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Berarti soe nyang na dayah geuboh droe geuh ulama, kan diboh gob. Geuboh keudroe geuh. Cuman ilôn setuju mamandum bahwa ureuëng-ureuëng nyang na dayah nyan sebetulnya nyan tukang seumeubeuet, guru beuet. Hanjeuet jak kheun ulama, ilôn lakée ma, mungkin karena di tanyoe beda dalam udeb nyoe kan menyangkut dengan ileumé, ileumé nyan pengetahuan, knowledge sikheun kan. Kedua, pengalaman geutanyoe udeb. Keulhée, wawasan geutanyoe. Nyan lhée boh nyan tanyoe kan sabe watée tapeugah haba nyan, nyan deuh watée tanyoe peugah haba, watée geutanyoe marit, watée geutanyoe diskusi kan, tamuhujah lah. Jadi dalam konteks uroe nyoe, peujuang Aceh rata-rata, hai lôn peugah laju, mamandum ureuëng Aceh nyan nyoe kheun droe geuh wali, Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, Al-Mukarram nyan, Al-Syahid. Geupeugah lé gobnyan, mamandum ureuëng Aceh nyan galak keu merdeka, na sentimen merdeka, tetapi keu han seb ngon sentimen. Tapi peureulée jamaah, di dalam jamaah nyan geukheun na manajemen. Jamaah nyan kan bahasa Arab, bahasa Inggris jih organization. Organisasi. Berarti harus na meusapat di tanyoe di dalam jamaah Aceh Merdeka meusti. Jadi tapuwoe keu kalimat diskusi bunoe, kon dawa seubeutôi jih, nyan diskusi. Diskusi bunoe menyangkut na ureuëng geupeugah tapeusalah. Tapeusalah, kon salah seubeutôi jih. Nyoe kan takaji. Pakon menghambat kemerdekaan Aceh. Soe nyang ganggu kemerdekaan Aceh? Nyoe kan hana soe nyang beuhe peugah nyan, karena ye bak tabuka rahasia sipa-i seulama nyoe. Nyang kheun lôn nyan, nyoe kheun lôn nyan, geukheun kotak Pandora. Oleh sipa-i sengaja dirangkul teungku-teungku seumeubeuet bunoe, bék takheun ulama, teungku-teungku seumeubeuet bunoe, walaupun ka geuboh nan droe geuh. Sabab MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, nyan nyang ipeugét lé awak PA KPA. Tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila, karena Partai Aceh nyan kan tunduk patuh di bawah hukum Indonesia kan. Meunan cit HUDA nyan, Himpunan Ulama Aceh, tapi tunduk dan patuh di bawah Kementerian Hukum dan HAM. Paju gaji lainan, MPU gaya cit. Jadi, watée tapeuteupat ata nyoe, pakon di geutanyoe tapeugah Aceh Merdeka? Pakon ureuëng nyan hana lé geupeugah Aceh Merdeka? Kan nyan pertanyaan nyang paling mendasar. Watée meuteue na pertanyaan meunoe, pakon dipoh Teungku Bantakiah? Ha, Teungku Bantakiah nyan kan hana berafiliasi, hana kerja saban ngon Indonesia kan. Pakon ipoh geuh? Tapi meunyoe nyang geukeureuja saban ngon Indonesia, hai poh nyan. Lagée uroe nyoe kan? Kan cukôp le, Teungku Huda, 380 boh dayah nyan dikeureuja saban ngon Indonesia, ibi péng lom dipeugét dayah. Tapi pakon nyan hana lé geudang ikeue geubela keupeuntengan nanggroe Islam Aceh untuk tapeuriksa keulai lagée jameun. Lagée nèk indatu geutanyoe pih trok Belanda. Pakon ureuëng nyan ka geumeungon? Nyan kan timoh tanda tanyong. Jadi, meunyoe na uroe nyoe geupeugah watée tapeugah nyoe tapeusalah, berarti nyang salah droe geuh, cara seumiké nyang salah. Kon geutanyoe nyang salah. Sabab tanyoe hana kalimat salah sinan. Seutôt mantong di muka bumoe nyan di Aceh nyan, nyang ka dibantu peunjajah hana piléh pareuet. Peu keuh na dayah hana dayah, peu keuh na sikula hana sikula, peu keuh na jih profesor ngon doktor, nyan jih antek peunjajah. Hana piléh pareuet. Sabab ijih hana lé dibela keupeuntengan negara Islam Aceh, peujuangan Aceh. Meunan rôh darah ureuëng ditimbak nyan hana urusan teupeu bak jih. Hana meurusan ngon dayah, ngon sikula dih. Hana jiteupeue jih bahwa Indonesia nyan peunjajah, karena ka jeuet keu rakan dih. Pakon timbak Teungku Abdullah Syafi'i, pakon ditimbak teuntara-teuntara Aceh dum, pakon timbak Teungku Bantakiah. Dipeumeuriti geuh lom, 57 droe uroe nyan ditimbak. Nyan total jih 127 droe. Nyang laén luka-luka dum. Deungoe udeb pih seumeu ditanom cit. Nyan kan keujam hana. Na bunoe pertanyaan dari rakan-rakan bunoe. Hah? Pakon hana soe bela? Ha. Jadi bèk bolak-balik, bolak-balik ata-ata thot sabe. Geutanyoe jeuet taberjuang, tapi harus lagèe tanyoe jak u blang, harus taturi, i blang nyan peue tra. Nyang peureulèe tapeugöt ilèe, ateueng beugöt ilèe, bèk irok ie u luwa, sabab na tikoh ipajoh ateueng, icungké ateueng, na bui diipok ateueng. Man kiban cara neujak berjuang, peunyakét peujuangan peunghambat keumeurdekaan Aceh hana taturi uroe nyoe. Maka peureulèe taturi peunyakét ilèe. Sabab nyoe lôn peugah contoh beuh, lakèe meu'ah beurayeuk. Sidroe dokto umum deungon dokto spesialis. Droeneuh sakét. Ka, neujak bak dokto umum. Ban dimat bak ulèe, dipeuduek ata nyan ju bak dada neuh deungon dicek, dijok ju ubat. Saboh plastik jok ubat. Han puléh droeneuh kan? Tapi meunyoe dokto spesialis deungon ureueng nyang saban sakét bunoe, sidroe treuk saban sakét geuh. Sakét ulèe saban-saban geuwoe gli. Geujak bak spesialis kan. Icok ju lhèe krèk keureutah. Kan, dimé, yue mé bak lab. Yue tes iek geuh. Yue tes darah, dia tes kotoran keunoe. Ka. Trok bak keudeh bak lab, 2 jeuem ka iteubiet hasil jih. Rupanya keunong malaria. Nyang sidroe treuk keunong malaria cit, teutapi hana ites lagèe nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Begitu geujieb ubat sineuk anti malaria langsung puléh. Nyang dokto bunoe nyang ijok ubat saboh plastik, keu ureueng nyan hana puléh geuh, karena hana ites. Nyoe keuh nyoe peunteng dalam peujuangan Teungku meutuah, beuneuteupeu cit politik bacut bèk jeuet keu korban politik sipa-i. Uroe nyoe nyan Teungku di dayah-dayah nyang ateueh nan himpunan ulama dayah nyan, 380 droe nyan kon tapeusalah, iganyan hana lé Aceh Merdeka bak babah geuh dan bak até geupitan. Meugeupeugah tan lé lagèe geutanyoe bèk lé tayue muprang geuhnyan. Peukara geupeubeuet aneuk geutanyoe peue na pré teuma kon tabayeue. Maka jih lôn peugah, uroe nyoe leubeh gèt meunasah nyan tabuka keulayi lagèe cara Sultan Iskandar Muda. Hana payah kirém aneuk miet keudeh trok ubak dayah keudeh, meunyo hana péng ipeuteubiet teuh. Bayeue nyoe bayeue jih, ka jeuet keu bisnis. Di meunasah nyan tabuka keulayi supaya na teungku imum ngon peubantu teungku imum geupeubeuet keulayi geutanyoe, peubeuet Quran, peubeuet alif ba sampai kitab lapan keudeh. Geubuka dayah keu na jameun nyan. Pakon uroe nyoe hana lé di meunasah nyan. Nyan cara sipa-i ditarek ureueng Aceh bak dayah nyan, dayah nyan ka dikuasai lé jih. Nyoe kon politik. Kon takheun keu teungku, teungku nyan hana tayue pih nyang beugak berjuang, sabab geuhnyan na tanggong jaweueb droe geuh cit. Sabab ureueng Aceh uroe nyoe hana tapaksa beu geuberjuang. Sabab geuteupeue singoh watèe tunyok geuh ngon tapak ngon budé. Ha? Sabab hak tanggong jaweueb bansa Aceh nyan saban mandum, peu keu teungku, peu keu ulama, peu keu nyoe, peu keu jéh, peu keu panglima, mandum tanggong jaweueb bansa Aceh nyan na. Dan hak geuhnyan pih saban. Antara hak dan tanggong jaweueb bansa Aceh nyan, mandum hak geuhnyan geumudeb, hak geuhnyan geumumaté, dan hak geumeutanggung jaweueb antara udeb dan maté geuhnyan di Aceh nyan, nyang geukheun huköm Islam. Meunyoe ka geubela keupeuntengan peunjajah, berarti geuhnyan bagian daripada peunjajah, sekalipun teungku, sekalipun ilôn hana yue kheun ulama, sabab nyang peugah droe ulama nyang keu ureueng-ureueng peudong organisasi nyan. HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Geuboh nan keudroe keu ureueng nyan nan. Geupeunyata keudroe. Soe nyang kajak boh nyan? Oleh ipajoh gaji bak Jawa, irimong peurintah Jawa. Lagèe MPU kan. Kan mitra pemerintah Indonesia nyang di Aceh nyan. Ipajoh gaji, ibi gaji. MPU provinsi, MPU kabupaten, MPU kecamatan. Kan tersebar dum nyan. Oleh nyan awak nyan cara jih awak dayah-dayah nyang ibina lé sipa-i peugöt majlis taklim, jak rata gampông. Ujong-ujong jih peugöt partai. Jak majlis taklim nyan ya baca peue tahlil bak ureueng meuninggai, jak keunoe, jak keudeh. Nyan kan propaganda sipa-i, teutapi hana soe buka ata nyan karena ureueng Aceh hana carông geuanalisis politik sipa-i. Nyang geukheun politik propaganda, hai Teungku meutuah. Uroe nyoe tabuka, supaya watèe talawan keuzaliman nyan, talawan peunjajah nyan ka taturi teuh musoh, teuh rakan, teuh lawan. Keumpat. Kon tapeugah salah ureueng uroe nyoe, hana soe tham pih nyang geubela sipa-i. Pakon han geucok janggot-janggot geubalot geujok keu sipa-i, boh-boh kreh geuh. Urusan. Hana geubela ureueng dipoh hana masalah. Geutanyoe tabela keudroe teuh ateueh keusadaran droe teuh. Sabab keusadaran ureueng hanjeuet tapaksa uroe nyoe. Bèk na ék lam grup keunoe jak peugah nyoe hanjeuet tapeusalah nyoe, peusalah jih. Soe nyang ka peusalah? Lôn kon hakim, lôn kon beurlagak tiga dimensi watèe lôn peugah haba. Lôn kon polisi lôn integrasi gob, lôn kon jaksa lôn tuntut gob, dan lôn kon hakim lôn peuputôh salah beutôi gob. Nyang lôn peugah nyoe peundidikan ileumèe. Karena ureueng Aceh jeuet geubeurjuang, tapi ileumèe politik propaganda sipa-i hana geuteupeue. Padahai musoh geutanyoe nyang paleng rayeuk di Aceh nyan ureuëng munafék. Nyang peugah-peugah droe teungku, peugah-peugah droe ulama, padahai cit antek peunjajah. Nampak? Nyoe nyang hana geupaham lé ureuëng peujuangan uroe nyoe. Jadi ban kana dayah, ban kana nyan meunan nyan tukang seumeubeuet geumita péng na hana geujak u blang. Geupeubeuet aneuëk geutanyoe dan pih hana pré, tabayeue, meunyo hana tabayeue geupeuteubiet. Maka jih tujuan nyang paleng gét uroe nyoe tapeudong Baitul Mal di seuluruh gampông-gampông nyang na meunasah nyan, tabuka keulai teumpat seumeubeuet nyan. Teungku Imum inan dibantu lé peubantu gobnyan padum droe, tabi sistem Baitul Mal, tapeudeb gobnyan bék geujak u blang, geuseumeubeuet mantong gobnyan, tabi hak gobnyan, tabi gaji gobnyan meulalui cara-cara Baitul Mal. Peue gaji gobnyan? Na harta wakaf geuh, na harta pusara, harta dermawan, na harta nyoe, harta jih, tajok keu Teungku Imum nyan. Jadi aneuëk geutanyoe hana tajak bayeue lé, lagée jameun Sultan Iskandar Muda kan lagée nyan ipeugét. Pakon uroe nyoe itarek lé sipa-i peugét dayah ibi péng meutriliun nyan. Nampak? Watée tapeugah nyoe kon kheun keu Teungku hai, neumeurunoe bacut, hana peureulée tajak kheun keu ureuëng nyan, tho ka nyan rupanya. Peue teuma ka hebat that nyan. Peue, syeuruga iyup tapak Teungku nyan. Bék kheun keu Teungku, bék kheun nyoe, bék kheun jéh, tho cit tapeugah uroe nyoe. Keu leumo, keu teungku, keu kaméng. Kaméng hanjeuet basa Aceh. Leumo pih hanjeuet deungoe basa geutanyoe jih na basa droe. Uroe nyoe nyang panco Aceh nyan antek-antek peunjajah nyan, nyang keureuja saban ngon peunjajah. Nampak? Beurangkasoe mantong jeuet. Pakon meunyoe awaknyan galom diundang lé kafé Pancasila nyang teuntra polisi bagah awaknyan jak. Bak meulimbot-limbot keudeh. Nyang peugah lom, uroe nyoe ka limai awak GAM, ka imak nyoe, uroe nyoe ulama. Pih droe nyang boh ulama nyan. Soe jak kheun ulama keu ceurapée nyan? Peue na dibela keupeuntengan negara Aceh jih? Peue na item muprang? Ha, ureuëng dipoh hana iteupeue, ureuëng itimbak hana iteupeue, Abdullah Syafi'i ka ruhueng dada, meuteupeue pih tam, iteupat tan kuburan nyan. Tapi meunyoe kuburan Pangdam, jak peusijuek nyoe, jak peusijuek Jawa, bagah jih trok. Peugét na video lom, kita dukung pemerintah, semua rakyat Aceh harus dengar pemerintah, kita harus vaksin. Padahai vaksin nyan kan bu nyang isuntik lam badan ureuëng Aceh tu kan. Ikeureuja saban Cina ngon Amerika, ipeungeut Indonesia. Indonesia cit nanggroe bangai. Bangai-bangai Indonesia jijajah ureuëng Aceh. Nyan nyang hék teuh. Nyang ijajah, lamiet jih, geutanyoe pakai jijajah, kheun talawan. Nyang tapeugah haba nyoe, geutanyoe nyoe talawan, kon ureuëng jeuet ipeurintah lé Jawa. Nyoe na bela lom, peugah droe GAM, peugah droe teuntra GAM, tapi musoh peunjajah hana ituri, gara-gara na kumih, peukheun na janggot, ipeulara janggot, ipeulara kumih, dipeulara ija reudak, ka ipeugah ulama lé ceurapée bulut hana iteupeue-teupeue. Nyan kan propaganda tu, man. Nyoe wajéb tabuka tanyoe, nyang iteupeue toh nyang dong rot sipa-i, toh nyang dong rot peujuangan. Meunyoe ureuëng nyan beutôi, geupeuduek dayah-dayah nyan, geubela keupeuntengan Aceh, supaya nyang jeuet geupeujak Islam nyang kafah nyang teudong nanggroe Islam. Bék nanggroe Pancasila geujak bela. Nampak? Meunyoe peukara soe kheun, hana soe kheun ulama nyang geuiboh keudroe awaknyan. Ka empat nyan Teungku Palun, ka buka. Teungku Palun. Lôn bantah, ilôn hana lôn bantah peugah haba droeneuh, preh lé. Supaya nyan ka empat, geutanyoe ka empat unoe. Kualitas gét, peumaté lé mic bak Teungku Agam lé. Ka peumaté mic lé, peumaté mic lé. Kon bék neupeutreun pih, hana peue-peue. Ikan nyan mungkin na ileumèe aju Teungku Burak hana peue, mungkin peureulèe ideologi hana meudaleh nyan. Pih. Oh, peureulèe kan nyan, peureulèe kali. Peureulèe, peureulèe, peureulèe. Meurunoe lé, neubri, neubri lom, ya, neubri lom. Ya, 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 ya. Insya Allah, neubri, neubri. Hana peue-peue, bék. Cuman watèe geubantah, iya milèe kan. Ha. Neubri, neubri aju Burak. Jadi, oke, prinsip di dalam perjuangan nyan na prinsip geutanyoe. Geukheun prinsip nyan istiqamah bahasa Arab. Prinsip nyan bahasa Inggris kan. Ka, dalam bahasa Aceh nyan, kèe ka kumeudong bahasa jih. Meunyoe ka tameudong, berarti geukheun lam bahasa hai hana that carông lah, bahasa peupatéh geutanyoe bangai Aceh. Meunyoe ka kukab igoe, kupujuk roh bak Allah Taala. Nyan ka meuprinsip ureueng. Jadi, prinsip perjuangan nyoe na geutanyoe. Prinsip perjuangan nyan geutanyoe hana tapiléh pareuet, sekalipun adoe ateueh. Meunyoe adoe geutanyoe meusti tamong TNI. Meusti adoe geutanyoe itamong TNI. Ijih kan adoe ateueh, saboh lueng tateubiet Teungku meutuah. Nyoe neudeungoe. Keutika adoe geutanyoe nyoe, ka dibela peurintah Pancasila, dikirém u Aceh jih jeuet keu TNI, mé budé timbak teuntra mujahidin fisabilillah Aceh. Jeuet tapeugah adoe teuh lom. Ijih ka ideungoe peurintah Jakarta jih, Perintah Pancasila, perintah Soekarno, perintah Presiden Indonesia lah. Jeuet tapeugah adoe teulom. Sabab inan nyang muprang geutanyoe jeuet keu teuntra Aceh nyan. Hah? Keureuja bak Nabi gaji bak Allah, itu hana gaji itu, karena beuna perintah Allah. Tapeudong agama tu, tapeudong nanggroe dirupah lé gob. Ka. Watée tanyoe tabela kepentingan agama tu nyan, adoe tu berhadapan ngon adoe tu kana jih ka itamong TNI. Nyoe contoh lôn peugah. Atau berhadapan ngon teungku bunoe nyang geudong jak baca amin bak acara partai lokal. Bak acara partai nasional, ka idong amin tu kan. Calon-calon bupati, calon-calon gubernur jak mé bungkôh tu geuteurimong laju. Jeuet tapeugah nyan harus tasujud-sujud keu nyang rot com-com jaroe teungku nyan. Nyan han jeuet teungku. Nyoe keuh nyoe peureulée iéleumé. Lôn peugah iéleumé peunteng, iéleumé politik, iéleumé prang, iéleumé nyoe, iéleumé jih, supaya geutanyoe watée tareupah nanggroe nyan hana tapeugét keuzaliman, hana tapoh gob. Nyang tapoh nyan kafé. Karena dilawan perintah Allah, berarti kafé. Soe nyang lawan perintah Allah, berarti jih kafé. Karena ingkar kepada Allah. Nyan kan, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, wa ulaika humul kafirun. Wa ulaika humul fasiqun, wa ulaika humul zalimun." Lhée boh ayat geupeutreun lé Allah. Hah? Jadi pakon takheun kafé keu awaknyan? Karena dia tentang perintah Allah, peudong daulat Allah di Aceh nyan. Sesuai dengan nanggroe nyang ka teudong. Adoe teuh Islam. Tetapi ketika ka dideungoe perintah Indonesia, jih hana lé Islam, ka iteubiet dari Islam. Payah takheun kafé keu jih. Karena jih kon dimé Islam watée dimé budé M16 nyan, atau SS1 buatan Bandung. Nyan brat laju, Teungku. Nyan ka brat laju, Teungku Balun. Ka trok bak kafé nyan ka brat laju. Oh, cirapée nyoe, ka cirapée, kapreh lé. Meunyoe meurasa bék kukheun kafé ka, meunyoe hana meurasa keupeue ka bantu, ka bela, nyang kukheun ilôn kon kureueng soe mantong. Peue nanggroe lé nyoe sabe-sabe rakyat tapeumusoh. Tapeugah nyoe, tapeugah jih. Oh, nyoe jih hanjeuet tadiskusi, kayue apap mai keudeh, nyang ka jeuet tateunak. Nyang ka kon nyan. Hah? Tapi nyan hana bi amphon lé, ka jeuet peuteubiet. Nyan grup Mualem tadi. Ka hana jiteupeue sapeue nyan, hana meuagama ata nyan, peue jak peugah. Kan keu nyan. Jadi kan, itanyoe kon karena jih dan tajak theun tanyoe peugah haba. Pane na namanya ubeut that nyan. Meuntroe malée mantong payah geulakée amphon. Mak, bah meunan geumaté keudroe kan. Oke. Singkat cerita adoe meutuwah, di dalam prinsip perjuangan nyoe, geutanyoe kan harus beutôi-beutôi tameusumpah karena Allah, kon tameusumpah karena ureuëng. Ketika berhadapan ngon adoe watée meunoe. Hah? Watée adoe watée meunoe jih dikirém lé sipa-i u Aceh dijak prang teuntra mujahidin fisabilillah. Geutanyoe berhadapan ngon adoe watée, adoe watée. Teutap geutanyoe hana tasurot, karena geutanyoe nyang tabela nyan peurintah Allah, jih dibela peurintah Pancasila. NKRI harga mati. Ijih watée maté, meunurot keuyakinan lôn beuh, meunurot keuyakinan peujuangan. Geutanyoe maté syahid tabela agama deungon bismillahirrahmanirrahim, beuteugak kalimat Allah di muka bumoe. Di bumoe apa? Bumoe Aceh. Quran. Ijih jih ka jeuet keu kafé karena ijih hana lé nyang dibela, dibela Pancasila dan peurintah rupiah. Tabek pajoh gaji, itanyoe hana tapajoh gaji. Ha, keureuja bak Allah, gaji bak Nabi. Keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Tampat. Nyoe bék salah-salah diboh artikan. Meunyoe lagée nyoe lôn trang, lôn peutrang hana jiteupeue sapeue, berarti nyan ka ulok-ulok. Nyan lagée sigam bakong nyoe. Nyoe ka lôn kheun sigam bakong, bunoe tapeuék keulai, takira jeuet tapeuubat di. Nyan hana pat peuubat lé. Nyan ka geukeutok lé Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 8. "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Nyan mata até jih, mata keupinyueng jih, mata asli mata jih, nyan ka geutôb lé Allah. Nyan ka geugunci lé Allah. Nyan akan geubri azeueb. Ureuëng lagée nyan hanjeuet lé tapeuingat. Cara peuingat ureuëng lagée nyan, nyan jih geupeuingat, ka jih keudroe geuh lé Allah, kon geutanyoe peuingat. Sabab beurangkasoe manusia nyoe lheueh tapeuingat, maka geupeugah lé Allah sabe, "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bil sab." Demi masa manusia nyang sabe lam geurugoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang tem nasihati di jalan keubeunaran, hak keubeunaran. Hak geutanyoe bansa Aceh. Lheueh tapeuingat lagée nyoe, geutanyoe nyan peujuangan Aceh kon tarangkul ureuëng. Geupeuingat, geuyue peuingat. Sabab Allah geuyue peuingat ureuëng. Hai tapeuingat ngon babah teuh, hai tapeuingat ngon jaroe, ngon keukuatan, geuyue peuingat ngon babah. Hai tapeuingat ngon babah, ngon até, geuyue meudoa. Supaya jih, nyoe sigam bakong nyoe, nyoe hana jiteupeue sapeue. Lagée nyoe trang, itanyoe hana takheun keu pribadi ureuëng. Tapeugah soe mantong. Di muka bumoe Aceh uroe nyoe hana dipeujak peurintah Allah, keutika jih ka dimeuseutia ngon Pancasila, jih nyan ka kafé. Karena, wa man lam yahkum bima anzalallah, wa ulaika humul kafirun bunoe. Hah? Han cit saboh ayat geupeuteubiet saboh ayat lé Allah. Zalimun dan fasikun. Jeuet keu zalem jih. Dan jeuet fasik jih. Iteupeue tapi hana ipeulaku. Nyan cukup jai ureuëng di Aceh nyang munafék. Nyang tapeugah nyoe, nyoe peurintah Allah, kon peurintah geutanyoe. Lôn peue watée lôn peugah nyoe bahwa na keupeuntengan pribadi, hana. Keupeuntengan aneuk cucoe geutanyoe. Ilôn hana ék kuduek lé Belanda nyan. Hah, lom ya Allah, Aceh nyan cukup indah Aceh nyan. Walaupun hebat tinggai di Eropa nyan dengan gemerlap dunia, hana arti ketika geutanyoe hana meusaboh dengan habitat droe teuh habitat Islam. Hana meusaboh dengan ekosistem droe teuh ekosistem Islam. Hana meusaboh dengan komponen-komponen bangsa Aceh yang tawaduk khusyuk dan istiqamah dengan perintah Allah nyan. Karena sehebat apapun nanggroe gob, lagée pepatah Melayu. Ka. Pepatah Melayu nan dipeue juga. Hujan emas di negeri orang lebih baik hujan batu di negeri sendiri. Sekalipun deuk teuh, leubeh gét bak gampông droe teuh. Sabab inan lahé geutanyoe. Meunan cit soe mantong nyang lahé bak teumpat nyan. Amerika lahé di Amerika, na Amerika lahé di Eropa. Bak lahé nyan jih tinggai di. Inan ru darah ma, inan ru iek ma, ureuëng chik di. Sabab ureuëng chik geutanyoe, ureuëng chik inong teuh watée geumeulahé geutanyoe, itu biet darah geuh. Geuplah darah geuh. Peukheun geuplah asoe geuh, geuplah badan geuh. Itu biet iek geuh. Nyan geukheun tumpah darah ya dom tuah. Pakon na watée tapeugah lagée nyoe peue na tapeugah keu sidroe-droe ureuëng, geutanyoe taseubut nan hana. Nyoe keuzaliman nyang na di Aceh uroe nyoe dibantu lé munafék nyang mija krong, nyang lôn peugah bunoe, nyang boh-boh nan droe nyan. Awaknyan hana ipeugah lé Aceh Merdeka, meudeh awaknyan nyang peugah kon geutanyoe. Ilôn lôn hargai ureuëng droeneuh bunoe karena neudiskusi, karena iéleumé hana trép trok keunan. Sabab ureuëng Aceh Merdeka nyoe leumoh bak iéleumé politik propaganda deungon strategi intelijen. Bahasa-bahasa kontra intelijen hana teupeue lé ureuëng droeneuh. Ilôn kon sombong, 3 thon lôn jak sikula ata nyan hai Teungku meutuah. Lôn tuoh kiban bahasa kontra intelijen, kiban bahasa dipancing, bahasa dipeulok, bahasa nyoe, bahasa jih, tatuoh keudeh. Contoh tapeugah. Na sidroe tokoh Indonesia, tokoh ulama jih, bék lôn seubut nan, hana gét. Dijak u Aceh, nan teupeue peue ikheun. Karena ureuëng Aceh nyan ban geudeungoe ulama peulom Habib, bék taseubut nan. Aceh adalah pelopor Islam, modal negara Republik Indonesia. Mai peugah, nyan bahasa kontra intelijen, deungoe peugah. Meunyoe hana Aceh, han akan bék, nyoe hana Aceh, han akan na Indonesia nyoe, karena na Aceh keu na Indonesia. Maka jih Soekarno geupeugah Aceh nyoe daerah modal. Peue ikheun lom, Aceh adalah syariat Islam. Aceh nyoe pertama phon jitamong Islam u Aceh. Aceh nyoe keuh nyang menyuarakan dan mensyiarkan Islam seluruh Nusantara. Hanjeuet leubah Aceh nyoe, hanjeuet merdeka Aceh nyoe lagée ureuëng putôh ulée beh. Nyan mandum bahasa diseliek meulisan bak rueng ureuëng Aceh. Nyan ka iseliek meulisan bak rueng teuh, tacok hanjeuet, tali hanjeuet, paih tajak bak teungoh blang keudeh, tadée rueng barô ilée lam lubo teuh, lubo ka keunong meulisan, pane jeuet tali lom ka kuto. Nampak? Trok keunoe lôn peugah. Nyan bahasa-bahasa daerah modal Islam nyoe jih mandum nyan bahasa kontra intelijen hai Teungku. Bahasa dipeurahôb ureuëng Aceh, dipeuék ureuëng Aceh, ipeumiyueng ureuëng Aceh, ipeubangga ureuëng Aceh, ipeuék keupinyueng ureuëng Aceh, ipeuék bahu ureuëng Aceh, supaya geutanyoe bék tatuntut merdeka, beutatamong lam tong ék Jawa nyan nyang meurana teuh seulama-lama jih. Nampak? Nyang kheun nyan Teungku ulama ipeugah. Cucoe Nabi. Meu Nabi hana ituri pitan jih. Ha? Tateupeue pitan geutanyoe. Ha? Nyoe meu'ah lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Nyoe ikheun lé tokoh nasional. Ha? Aceh nyoe modal kemerdekaan, neubi nyoe neubi jih, nyan hana sangkot paut. Ureuëng chik geutanyoe awai geubi, karena si Soekarno kaya meudahoh, kaya geumadé bak nek indatu geutanyoe. Karena geutanyoe ureuëng kaya, tanyoe ikhlas tajok, jaroe uneuen tajok, jaroe wie bék iteupeue geukheun ikhlas, geukheun seudeukah, lagée takhanduri ék ceuret keu asée. Keu asée deuk na, tangga ju Jawa nyan asée deuk. Nyoe wali cit asée meukurak geukheun. Meunyoe ék ceuret ka tajok keu asée deuk, keupeue teuingat lom, ijih ka troe, tanyoe ka gadôh ék teuh. Ampat. Pakon ureuëng Aceh ipeubangai deungon kalimat-kalimat dipuja-puji? Sementara nyang puja-puji nyan jih na tujuan droe, geukheun nyan bahasa kontra intelijen. Nampak? Na ureuëng hana seunang keu bahasa lôn nyoe, hana peukara. Nah, teutapi jeuet na analisa uroe nyoe. Nyoe lakée ma. Memang na nyang hana seunang, ya, Teungku. Ipai taping tanyoe kali teupeureuet jih. I taping droeneuh mantong KTP di Indonesia, ipeugah. Nyan memang beutôi-beutôi hana seunang. Memang ka menyolok that jih. Ka na peukara, nyan meunoe adoe. Nyan lagée meuseu bu saboh pingan. Mana aneuk batée sineuk ka hana peukara, tapi na. Supaya bék ta am aneuk batée geutanyoe ka meunan. Cuma nyang ya teumeunoe. Bék susu sebelah.